Hello, good morning. 13 February te Mao Busti te incident hua laga opor te Chakma Youth Organizations khan para Mao Village Councils khan ke incident opor te clarification aro settlement kuribo karne 7 days ultimatum dishe koi ase. Youth organizations khan para ultimatum dia ke koishe ki 13 February te Chakma public organizations khan para Mao Busti te peaceful dialogue kuribo karne ja homoi te kunba miscreant khan para pathor, kidis aro alag objectiles khan use kuri kena Chakma public organization laga leaders aro colleagues khan ke hamla kura toh hoile unacceptable ase koishe. Mamla opor te serious pa lui kena aro neighboring community te majo te peaceful harmony aro mutual respect maintain kuri kena Mr. Sipoi Chesang GB aro etu laga hadsa te involve kuri kena thakia laga responsible manu khan ke Chakma public organization laga leaders khan logote CPO Hall Chümoukedima town te 7 days laga majo te log kuribole laga janai dishe. Ultimatum te koishe ki 7 days laga majo te jodi log kuribole fail hoishe koishe koile toh Chakma youth organizations khan para Angami customary law aro established resolution laga hisab te necessary action toh hoile lobo koi ase. CPU laga leaders laga khilaf te violent kura laga opor te Mr. Sipoi Chesang GB para responsibility toh hoile lobo koishe. Dimapur te Thangan Busti River Vale aro Fellowship Colony laga thik junction te rasta laga divider bhangai dia laga opor te Dimapur Urban Council Chairman Federations khan para FIR file kuri thakia toh hoile withdraw kurishe koi ase. DUCCF laga Vice President para janai dia ase ki FIR file kuri kena 12 hours laga majo te hi police para accused driver ke arrest kurishe koi ase. Etu laga hadsa te gari involve thakia toh hoile government register gari thakishe koi ase aro unauthorized driver para gari cholai thakishe koishe. Tai para clarify kurina janai dishe ki FIR withdrawal kuri dia toh hoile kon laga pressure bi thakia nai koi ase. Accused laga families khan para bhangai dia laga divider toh hoile repair kuri dibo koina promise kura karne decision toh hoile loishe koi ase. Tai aro koi dishe ki mamla opor te traffic police laga law laga hisab te tai khan para proceed kuribo karne chari dishe koishe. January 19 te Kango laga party khan para Keto Zhimomi ke abduct kura laga mamla opor te charjun accused surrender kurishe aro tinjun accused Wika Chopi, Isaac Rachel aro Kolodo toh hoile etia bi polai jai kena ase koishe. Deputy Commissioner of Police Crime and PRO Dimapur Police officials khan para koi ase ki charjun accused H Giba, Lovito Yapto, Winiho Kiho aro Hokiwi Yapto, tai khan charjun toh hoile police logote surrender kurishe, hoile bi tinjun alag accused toh hoile etia bi polai jai kena ase koishe. Accused khan toh hoile dusra district te lukai kena thakibo nisna ase. Etu laga opor te Police Commissioner para janai dia ase ki sob laga location te intelligence input toh hoile active ase aro tai khan ke trace kura toh hoile jai ase koishe. Tai para janai dia ase ki etu laga further details toh hoile tai khan ke arrest kura piche te hi koi dibo koishe aro etia investigation toh jai ase aro authorities khan para right track te jai ase koina assure kura laga janai dishe. CFMG aro CFSP laga chairman para January 22 te janai dishe ki BNS aro Nagaland Security Regulation laga alag alag section te Diphupar police te criminal case register kuri kena ase koa la bi janaishe aro seven accused laga khilaf te non bailable arrest warrant issue kura opor te bi janai dishe. Assam, Manipur aro Nagaland laga Zeliangrong Youth Front khan para toh koi ase ki Tamenglong District Court bhal para function nokura laga opor te Manipur High Court Chief Justice ke chithi likhishe koishe. Organizations koi ase ki judge toh hoile eku informations khan nidi kena absent hoi jai koi ase. Representation toh hoile Manipur High Court Registrar General laga through para submit kurishe koishe. Organization janai dia ase ki court functions kura laga opor te general public khan laga complaint bishi aishe koi ase. Organizations khan para janai dia ase ki litigants khan toh hoile alag alag district para nijor laga case hearing nohole trial kuribole ai hoile bi judge toh hoile eku prior notice nathakina absent hoi jai koi ase. Etu karne nijor laga case toh hoile hearing trial kuribole napari kena ghor wapas ahi koishe. Jodi judge toh hoile attend kuribole naparibo koishe koile toh etu laga information toh hoile age para janai dibo lage koishe. court te hearing kuribole attend kura bi nijor laga own expenditure pra hi berai ase kuishe. Zeliangrong Youth Front khan pra Chief Justice ke etu laga mamla opor te ekta appropriate instruction dibole, nohoile hearing nohoile trial tu hoile bhal pra conduct kuribo karne judge tu hoile replace kuri dibole laga bi janai dishe. Merapani Wokha te Nagaland State Seeds Farm khuli thakia laga tu hoile Assam laga side te ase koi kena Assam manu khan pra protest kurishe koi ase. 14 February Saturday te government agency khan godown laga foundation kuribole aha time te 30 manu khan nisna jama kuri kena tai khan ke rokhabole koshish kurishe kuishe. Merapani laga State Seeds Farm laga Deputy Director pra koi ase ki incident tu hoile hodai enakai hoi thaki koi ase. Manu khan jama kuri kena tai khan laga kam rokhabole koshish kuri thaki kuishe. Tai pra koi ase ki protester laga objective tu hoile seeds farm tu hoile jabardast pra occupied kuribo karne hodai disturb kuri thaki kuishe. February 16 te District Administration, Police, CRPF personnel aro Merapani Foothill area laga chairmans khan farm te jai kena situation opor te saishe koi ase. Protesters khan pra tai khan aha laga opor te rokhabo karne bi koshish kurishe kuishe. Officials pra koi ase ki fencing laga opor te nohoile farm tu hoile bhal pra cholabo karne bishi sal pra disturbance thaka karne ekta challenge hoi jaishe koi ase. Tai pra aro khobor kuri di ase ki Assam aro Nagaland laga border magistrate level laga meeting tu hoile aji Tuesday te thakibole ase koina bi janai dishe. Directorate of Health and Family Welfare laga Drugs Control Administrations khan pra public health safety laga opor te public khan ke advice kuri ase ki ki ami khan dawai kinibo etu laga cash memo aro credit memo tu hoile lobi koi ase. Further investigation karne etu tu hoile legal documents ase kuishe. Ketia ami khan dawai kinibo etu time te valid drugs license thakia laga pharmacies khan te hi kinibi koi ase. Parishe koile tu etu khan opor te verified bi kuribole pari koi ase. Aro advice kuri ase ki jodi ami khan pharmacy pra dawai kini ase kuishe koile to register pharmacist khan to hoile white coat nohoile apron kapra te tai khan laga naam aro register number kapra te lagai di kena pabo kuishe, tai khan laga hath pra hi dawai tu kinibi koi ase. Administrations khan pra public khan ke koi ase ki jodi ami khan dawai lua homoi te side effect nohoile reactions khan thakishe koile to 1800 180 3024 te contact kuribi koi ase. Nohoishe koile to Chief Medical Officer laga under te thakia laga District Drug Control Administrations Unit khan ke side effect laga nohoile dawai khan less effect hua laga opor te tai khan ke investigation kuribo karne khobor kuri dibi koi ase. Administration pra aro advisory te janai dia ase ki ami khan dawai kina time te brand tu check kuribi, manufacturer name, address, batch number, manufacturing date aro expiry date tu hoile sabi koi ase. Aro tai khan koi ase ki jodi dawai khan expire hoishe koile to ketia bi use nokuribi koi ase. Aro dawai laga cover te ki instruction di kena ase etu laga hisab te dawai khan bi bhal pra rakhi bole laga janaishe. Etu hoishe koile hi dawai laga action tu hoile bhal thakibo kuishe. Tai khan pra aro koi ase ki Drugs and Cosmetic Rule laga Schedule H aro H1 laga hisab te jodi ami khan dawai kini bole ase koile to register medical practice kura khan laga prescription tu hoile lage kuishe. Tai khan koi ase ki prescription nathaki kena nohoile manu khan ke consult kuri kena dawai tu ketia bi nikinibi koi ase. Jodi dawai khan bhal pra chola nai kuishe koile tu etu dawai tu ami khan laga gao mangso karne bishi danger ase kuishe. Mokokchung police khan pra February 14 laga sam 4 baje nisna te dumper truck ekta NL02K 955 gari te intercept kurina checking kura time te MC Rum laga 93 case, whisky laga duita case aro Kingfisher laga tinta case tu hoile seize kurishe koi ase. Etu laga connection te duijon manu ke bi arrest kurishe koi ase. Police khan pra etu laga opor te further investigation tu hoile jai ase koina bi janai dishe. Aji laga khobor tu eman te khatam kuri di ase. Jodi kunba manu notun thakile morom pra subscribe kuri dibi, like aro share bi kuri dibi koina janai di ase. Thank you.